Kuv cawm nyuj rau qhov muag no. Rau qhov muag, yim qhov muag siab. Kuaj tsawv na, lawv zes na. Tus no mas, tus no mas mus ntsia tsis li tso li os mus ntsia. Tus no na kuv tus kawg xwb lawv twb tsis muaj tso na, tus no mus txog twg tso. Kuv tus lawv ntshai tso tus no ntshai yam no caws tshaj thiab ti tshaj thiab. Tus no leej txiv kuj zoo tshaj no, tus no tau kiag leej txiv lub cev tau kiag txhua yam, leej txiv rab ti npaum no tiam sis mas leej txiv rab ua rab ua kiag no xwb. No, leej txiv rab ti tshaj no. Yog, yog, yog. Nquag no, nyuj rab zoo no. Yim qhov muag haib haib tus no yog. Cab tawm nkuaj kiag. Saib na. Cog kab tes ciaj xwb. Coj dab ces xa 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 coj dab kem tas na. Tus nrad plaub mov yam. No koj puas lawv mus nrau rau Noog Hais tib si los yom? Nrau Noog Hais nrau Xaam pem. Toj nab no pais peb mus nrau Noom Kaus thiab. Noom Kaus tsis muaj nyuj nrau hos. Noom Kaus npaj tas los no lawv kuj cab tuaj pauv peb zaug no lawv kuj xuas hais tias kom pais pem thiab no. Noom Kaus no mas ntsia mas Noom Kaus tsis muaj cov nrau nej cov laib nej cov no na Noom Kaus na. Yog cov tus dub ne, tus dub nkaus. Tus dub xwb, yog mus ces tus no yog mus rau tus dub xwb. Phim rau tus dub tiag no. Tus dub kub ntiav rau tus no. Kub ces txaj tais no cov na. Tus no mus tus no soob os. Tus vab yog tus no me ntsis na. Soob zog. Tus ntawd ces kuv yog nrau ces nrau li ntawd. Peb siab kawg nkaus.